omwancho omorigereria ne channel ya Gusii TV na kwariganirie kigima ase channel yenya ya Gusii TV ase togotwara igaikaro na gotwara chinkwana mono chiringete gisaku kia omogusii buna siasa aya agokorekana ase ebinyoro na mang'ana jonsi amang'ana aria atekire ase chinsemo chinsinyo inye chia Gusii. Bono nakwariganirie kianda gia 10 goisara nsoike onyaigue buna agokorekana ase ensemo ya Gusii na mono kigima ase ense yaito ya Kenya. Mono ntokwanere chinkwana chia siasa moroche siasa yachakire na abanto mbagenete koigarigania moroche buna oborai bwense buna bore moroche from last year buna oborai bore bwense eye tochakire korwa ase omorai omonene bwense omopresident goika mpaka ase oborai obwa MCA amagenderero ng'aki agokorekana ase ebinyoro gose ng'aki amagenderero Gusii moroche na omogavana ng'aki bakobwatera na aba MCA gokora egento korwa amagenderero gekogera egento kia muhimu kabisa nogokorerwa egasi buna abanto twaete emeremo ng'aki bagotokorera egasi gochakera omowoman rep, omo MCA, omobunge, omosenator, omogavana na boigo omorai bwense gose omopresident. Ntokwanere amang'ana ebitage gose amang'ana aria agokorekana ekenyoro korende takonyara komorekwa na abanto bonsi ntochunchugera amang'ana ayio tonyarete kioreri iga tonyare koba togotwara candid discussion naende tonyare koba togomanya ng'aki torakonye mono egesaku giaito kia omogusii inki ekegotoita gesiasa inki ekegotoita buna omogusii mbobisi ki boria tobwate ase buna intwe egesaku kia omogusii totatake ande anene ekebira chinde yaani ntoeanekera mono gochia isiko igo ntonyare koba togosembania eki toranyare koba togokora gose ng'aki toranyare koba tokobwaterana erinde toinwe egesaku giaito kia omogusii momaete egesaku kia omogusii na egesaku kemanyekanete Kenya engima gose ase ense engima moroche buna bono totebe for example ase omogwekano in recent election obochori boria bwakorekanete bwangoiga ase ense eri ya America oyomo obo oria ochoretwe naende agachinkuma buna omonto omotang'ani kabisa omokenya gose omoafrica gochorwa ase ense eria ya America omwana okorokwa ng'a Hilda oria orwete ase riraba ria mwanyagetinge ria omogusii. Igo abagusii mbamanyire na abanto abang'aini abagusii mbamanyire na abanto babwate integrity rigerere omwana oito korwa ase riraba ria Gusii omonto okorokwa ng'a Daktari Fred Okengo Matiang'i moroche chireforms akorete ekero abete koba assigned emeremo eria anyarete koba assigned buna bono ministry ya communication moroche ebinto biria akorete buna migration of analog to digital moroche chireforms riaretete ase ensemo ya amasomo ase ensemo ya education moroche ekaba entunda entang'ani kabisa omwaka bwa 2016 boebi mbwarorokanete kabisa nonye ng'ake ase amatemo akorekanete aya omwaka 2016 ekero airetwe ase ministry ya interior moroche ebinto akorete yaani Matiang'i na omonto otatageti cheche ase emeremo eria anyarire koba assigned naende moroche bono iga ase eng'encho ya koba gotwarana integrity koba omonto otenenete ekeene na omonto ogokora emeremo na omoyo bwaye omoyo oye oyomo obeire koba projected ase abanto baria bagochi koboria oborai obonene bwense naende ngosaba egesaku giaito kia omogusii tiga tobe magega ya omongwana okorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i gekogera eitwe buna abagusii tiga twebeke amo buna chikabira chinde chigokora tari ng'a intwe kera chingaki na ogotop up iga tiga tochame buna ekabira ya omogusii totenene na intwe na omwana ominto omwana bwa eriraba omwana okorete kwende abakenya baroche ng'a na omonto oratorusia obosoko orarete na amagenderero ase ense yaito ya Kenya. Igo abaikoyo ki bagoteba ng'a Matiang'i gweka abagere bagoteba Matiang'i abakamba bagoteba Matiang'i toba ng'a amagusii nintwe tokomoaka gose tokomobutora magoro tiga tomobwata okoboko
na ndi tumusupport kabisa umwana wito koru umwana wiriraga yokorokwa uyu ndukorokwa ng'amaraga muroche ebintu akoreta agatenene kene agatebanga no mpaka kanalify election ya 2017 agatenena kidete agatebanga no obochori obo mbokoriri buya it was very fast na asset tige ndukorokwa history njanya gukorekana igo agatenena farm ekigeko bakebe mimi nasimamia ukweli igo ngotenena nekene nande igo esifayu ekaina igo mugusi nabwate sifagete ebimonte bisinini ebike sana bikochiko banga ngomochi bale koleta echeche na gutusaleria erieta rio mugusi lakini kiturachamo buna bonoga ase gikarege turabe tugusanga tunyare koba toko minimize echeche iyu yachakire ase chinsemo chia gusi tunyare koba togosemia abantu bari babwate echeche na gochicheria erieta rio mugusi nande nabagusi tunyare koba tukumanya ng'aki tukoba kwa igo omwancho omorigere kande kwandike for the very first time ira chingaki chiago chinsinini nyakoba ko subscribe ase channel ye na obetiga ase notification bell onyaye koba ko twara ujumbe usiko gutumirwe notification ekero tura upload video enya igompuya mono kiandike ikomi na inde genderera tiga tugende gusigitana tiga tugende gusemania igo ekerengere kianene kiao bikumirana igo twachengire yani tumejenga igo twagachire mugusie ngima gusi yaite ngima iyo kia gusi ngima ya gachikire amagendera twanyorire twasemanirie tugende koba togokora nande igo negintu ikirikia igo mbia mono igenderea gusanga ebirengere tebi musani ache share kabisa igo igano tware igikaro keri turaisaranse buya tukwananie nande tugambe amange igo mbia mono sana tiga Nyasaye abasisenie nande tiga tutenene kabisa ase Nyasaye na Nyasaye nabe kagotubugatesia mbia mono kabisa egetaria ningoro esi boni Nyasaye oyue